Orianna Lemon o wilku, który chciał się zakochać. Był sobie wielki czarny wilk, całkiem milutki, całkiem sympatyczny, który nie miał ukochanej. Nazywał się Wilk. Jak każdej wiosny po lesie spacerowali zakochani. Buzi tu, buzi tam i gili-gili w każdym zakątku lasu. Cóż, to bardzo działa na nerwy, zwłaszcza samotnemu wilkowi. Pewnego poranka wilk spojrzał w lustro i zdecydował. Dzisiaj albo nigdy znajdę wilczycę mojego życia. Łatwo powiedzieć, ale jak się do tego zabrać? Nie miał najmniejszego pojęcia. Bladym świtem pobiegł poradę do pana Puchacza. Po prostu trzeba wpaść w czyjeś sidła i tyle, powiedział wilkowi. Przez cały poranek wilk ćwiczył wpadanie. W końcu był tylko poobijany i wszystko go bolało, ale wielkiej miłości nie znalazł. Musisz się zrobić na bóstwo, poradził mu Alfred. Wilk wziął długą kąpiel, a potem ubrał się z wielką starannością. Wybrał koszulę w kwiaty, a na sercu przypiął stokrotkę. Musisz przyciągać uwagę, by być oryginalny, błyskotliwy, pouczał wilka inny jego przyjaciel, Walerian. Wilk włożył odjazdowe okulary słoneczne i wciągnął kowbojskie buty. Z kolei gruby Ludwik mówił: wyrażaj się ładnie, używaj przymilnych słówek. Wilk natychmiast popędził kupić tomik poezji. Przeczytał go od deski do deski i nauczył się na pamięć wszystkich wierszy, w których pojawiało się słowo kocham. Dla wybranki serca musisz mieć bukiet kwiatów, poradził mu Jędrek. Wilk ułożył wspaniały bukiet z leśnych kwiatów. Ale skąd będę wiedział, że to jest wilczyca mojego życia? Dopytywał się wilk. Kiedy ją zobaczysz, będziesz miał nogi jak z waty, głowę w chmurach, a serce zacznie ci walić jak młotem. Powiedzieli przyjaciele i wypchnęli go z domu. Tak wyszykowany wilk przechadzał się po lesie. Zaczął już popadać w rozpacz, gdy wtem na końcu ścieżki dostrzegł wilczycę. Wręczył jej bukiet i wyrecytował. O piękna wilczyco, przyjmij leśne kwiaty jak ty słodkie i dzikie. Bukiet przebogaty. Ale wilczyca nawet nie zwolniła kroku, tylko warknęła. Bla, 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 odczep się gamoniu. Wilk stanął jak wryty. Nic a nic nie rozumiał, w końcu westchnął. Och, jakie to skomplikowane znaleźć sobie ukochaną. Usiadł na dróżce, żeby ściągnąć kowbojskie buty, gdy wtem... Bam! Wpadła na niego idąca szybkim krokiem wilczyca. Wilk przewrócił się na ścieżkę. Stokrotnie przepraszam, powiedziała wilczyca, ale co to za pomysł, żeby siedzieć na środku drogi? Wilk wygramolił się, spojrzał na wilczycę i poczuł, jak mocniej zabiło mu serce. Było to jak grom z jasnego nieba. Czy pan się dobrze czuje? Zaniepokoiła się wilczyca. Może napiłby się pan herbaty? Zapraszam. Z przyjemnością, wybełkotał wilk. I oszołomiony, sercem walącym jak młotem, na nogach jak z waty, poszedł za wilczycą.